penaos implijout ur pomplez. Eviteumañ e vo eus ket ganar implijout ur pomplez. Alies e implijarmañ ar pomplez evit babigo reoan evit dennan davran. An deio kentan e are pouzusan evit lansan ar produi lez. An aliesan evit tenet deus avran, ar mian alez a vo produet. Ar gwellañ e den ober e tri c'hwer hag a eskouj bep deouez. Tenit lez deus pepron bep tro. Zedit e tri dek a 50 minuten evit tenan pepran, me he e tri ugen a 30 minuten en ol. Gallout a ran an amzer se dredao, en ar dennan an diouvan er meus tro. Setu penaos implijout ur pomplez. Krogit ordin gant walc'hi o taouarn gant dour a soavan. Moestit o pron a raok plasan ar beg chutel evit desad an estenan. Diwalit de la kanmad, beg avron e kreiz. Rede da beg chutel be an deus ar venvad evit o preno pron. Mar de revraz e dremeno an er, an evo ket tenen mad al lies, mar de revien e rai o poan d'or. Lakeit klenk ar pomp c'hwi o unan, en diwal et en fe mad eb sachan regri. Evit non pas gwalan pen o bron. Gwelloc'h e kredi dosik, atenan krean ma VM. Arabat et ar 4 poan. Normale ne de fenetra, pe un toulat takenou nemet ken ar wechou kentan. Narit kepilou, ton a rai o tamm. Daouet ar koud ma meus tra, ne c'helo jan meus ur pomplez be an ken efedus a denan ar babik. Klesk il nehe an abret ar posup, lakat o bugol da denan drean e unan. Pete gallout tremen davad, ep ar pomplez. Riz so da digreski ar produi lez manerit ket. Marmouzo a implij ar pomplez evit lakat lez da gozde, en a rok, darin d'ar babik, pad nevezon ket ar re.